Cześć, witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu ogrzewanie. Dzisiejszym bohaterem jest sterownik TECH M9, czyli element, gdzie z jednego miejsca mamy dostęp do całego naszego układu grzewczego. Po wejściu do głównego okna mamy podgląd pod wszystkie strefy. Temperatury zadane w danej strefie widzimy aktualną temperaturę, jak oczywiście to, czy dana strefa wymaga grzania w tym momencie. Wchodząc do strefy możemy zgrubnie regulować temperaturę. Możemy to dokonać w sposób dokładny, czyli co wartość 1/10. Możemy też regulować parametry dla poszczególnych stref, a więc ustalić, czy jest ona włączona aktualnie, czy wyłączona. Przypisać jej indywidualną nazwę. Wystarczy wybrać żądaną wartość i zatwierdzić. Mamy możliwość wyboru ikon. Może zbyt wielkiego wyboru nie ma, niemniej jednak w znaczący sposób ułatwia to personalizację całości naszego układu. Oraz dokonać ustawień harmonogramów dla poszczególnych stref spośród kilku wartości, które mamy dostępne w menu. Oczywiście te same ustawienia mamy dla każdej ze stref, więc niezależnie w którą aktualnie strefę wejdziemy, możemy dokonywać tych samych wartości dla każdej ze stref. W zależności od tego, jak rozbudowany mamy układ, będziemy mieć tutaj kilka podokien, jakby to nazwać. Czyli wszystko się nie mieści na jednym oknie, bo może się zmieścić tylko 8 stref, więc jeżeli mamy więcej, to będzie to widoczne na poszczególnych podoknach. W menu głównym mamy kilka ustawień, począwszy od trybów pracy, gdzie możemy sobie wybrać między normalnym, eko, urlopowym czy też komfortowym. Ja mam czujniki temperatur w każdym pomieszczeniu, więc tryb normalny tutaj jest jak najbardziej zasadny. Dodatkowo jest możliwość wyboru spośród kilku języków, co oczywiście ułatwia sterowanie całością układu. Następnymi ustawieniami są ustawienia czasu. Możemy dokonać weryfikacji, jeżeli chodzi o czas, jak również datę i będzie to dosyć pomocne przy zerkaniu na nasz układ. Kolejnym parametrem, który możemy regulować, są ustawienia ekranu. Począwszy od jasności, aczkolwiek tutaj ustawienia aparatu wzięły górę i nie za bardzo to widać. Poprzez jasność po wygaszeniu, u mnie jest to wartość 0%, czyli po ustawieniu czasu, jakim odczekamy, ekran po prostu się wygasi. Wartość, po jakim może to nastąpić, jest od 5 do 300 sekund, więc indywidualnie możemy sobie to wyregulować. Następnie jest wybór animacji dla ustawień ekranu. Możemy wybrać spośród kilku. Oraz czas trwania danej animacji. To już w zależności od tego, co sobie wybierzemy, tak będzie nam się wyświetlać. Następnym parametrem, który regulujemy, to motywy. Mamy do wyboru 3. Żaden niestety nie powala, jeżeli chodzi o grafikę, ale dla każdego coś miłego można z tego wybrać. Kolejnymi elementami, które regulujemy, to jest dźwięk po dotknięciu ekranu. Możemy go w ogóle wyłączyć lub ustawić włączony, przypisać mu odpowiednią głośność, jak również częstotliwość oraz przetestować daną wartość. Niemniej jednak tutaj nie za bardzo to dla ucha jest przyjemne, więc u mnie jest wyłączone. W zależności od tego, ile mamy listw, ja mam 3 listwy L9, więc tutaj są zarejestrowane wszystkie i dzięki temu mam możliwość regulacji wszystkich stref przypisanych do poszczególnych listw. Oczywiście możemy całość połączyć z naszą lokalną siecią Wi-Fi. Możemy to zrobić ręcznie lub wystarczy znaleźć naszą sieć, wpisać żądane hasło i system automatycznie zostanie wykryty. Następnie możemy ustawić wartości, jeżeli chodzi o kod PIN, czyli ten element zabezpieczenia, który chroni nas przed zmianami osób postronnych w naszym układzie. Jeżeli już nabruździmy zbyt wiele i nie możemy dojść ładu
możemy przywrócić ustawienia fabryczne. I ostatnia opcja to informacje o wersji oprogramowania. Dodatkowo możemy przypiąć czujnik temperatury zewnętrznej. Byłby wtedy podgląd. No ja nie mam czegoś takiego, więc żądana wartość jest niewyświetlana. Używam tego sterownika już 4 lata. Nigdy mnie nie zawiódł. Wszystko działało zawsze prawidłowo, zawsze dostępny. W związku z tym z czystym sumieniem mogę go polecić. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.